Lombok Tengah nggih. Yang keberapa, Mas? Ke-72. 72. Ya Allah. Toaq gati nggih Lombok Tengah. Oke, laguq alhamdulillah niki Lombok Tengah meres gati. Beres. Semakin maju. Amin. Nggih. Semakin mantap religius juga warga Lombok Tengah nggih. Amin. Amin. Pesannya kepada masyarakat, terus mencintai seni-seni dan budaya Sasak. Semoga budaya Sasak ke depannya makin maju, makin sukses ya, bukan hanya di Lombok, bahkan di seluruh luar negeri. Luar, iya, luar negeri juga, luar daerah juga tentunya ya. Sengaq niki, ite niki Mbak Erni ada boye di semeton ite leq luar negeri endah. Oh, iya. Facebook niki. Di Malaysia, halo. TKI, TKW ite. Di Saudi Arabia. Mantap. Di Jepang, halo. Nggih. Niki mele tejoget malik, Dek. Ampun, Dik. Semeton. Apa penonton? Ampun. Ayo penyanyian malik. Malik. Lagu apa? Sampi Gading. Oke. Sampi Gading ini. Sampi Gading amai pun. Wah, lepas sampi itu baru. Lepas amai pun. Anak enjeq, ya? Anak enjeq. Ndeq mele anak enjeq amai pun. Sampi Gading doang. Anji. Kita langsung duet, duetan niki nggih, Mbak Erni Ningsih kance Adi. Tepuk tangan mana buat penggemarnya Mas Ardin B? Nah, secewek-cewek nih pasti. Halo? Halo. Berapa kabar, Mas? Baik. Itu ada cewek yang minta nomor telepon, Mas. Ada nomor telepon. Iya. Pengen nyanyian lagu apa? Hah? Oh, Cerita Cinta, angkatnya no. Masa? Nggih. Iya, baik. Araq cerita memang? Araq cerita cinta, iya, baik. Balik hati. Oke. Bisa langsung, Mas. Asik suaranya. Ndeq ku sanggup gin hadir. Siapa suruh hadir, Mas? Saksian pernikahan bi. Tepuk tangan dong. Mbe tepuk-tepuk nu araq due, dengan tepuk-tepuk mbe dong saq penoq. Terasa.